Tipra sarungni talika hamya haste hapang tongui bo mungsapono chep sapmaya obo haino belbare ardi blok bai ke khopjak kanara kami o Shanti Nagar bai kwrwngjak abo haino kaisa him botok jaijor hamya wngwi tongja jakha obo haino hati habo thanani tei phal nogo thanani tei rwng nogo thanani bebang problem wngwi tongkha jaijor swnam rwma bo mungsa kaham khe swnam rwjakya obo haino haste hapang no kok kwchar kha borok kaham ke swnamwi redi complete khlaiwi swnam kaham ke tamoni obo haike adang madang khe swnamwi rw mungsapono malkhung rok laisimaya o lahar twi o jaijor twi obo haino kami o ruksu wngkha hwnkhe tamo khe thanai kamini lukrok kok saka belai kheno koktwma thungnai rokno obo haino tam kok saka Ombo kami klai Sinamke Konarampara blok he blok Belbari blok pongche পঞ্চায়েত nga Shanti Nagar nongni to je kami o je jaijor hamya je bridge je swnamwi rwmani haste hapangni yak bai hwnkhe bobo haike hamya wngkha bwsuk jorotwi complete wngkha bisi bwsuk wngkha o swnamjakmani tamoni bagwi norok social media o norok nukjaknani nangkha bo problem o abo kisa kok sai khwnar o bo bridge nga ke pranyo 4 বছর hairok wngkhana tabuk pano complete ingya bolte no iko dam chanai oko je side wall marok bo hamtaya ke halu jaka abon bisingbo wati waka ha kosogui thango yang ke yango himna ba gari rok bike rok thana ke belek kosto ngota omo bo lama biang pa bo among ke sini o atrokat bazar ni simi yango Konarampara yang tai ko ngot para tonga yango payuta nong kami rogole family rok bwsuk rok yango lama tui rok abusari yang tik to pranyo 50 60 family rok kaune omsukau hingke nang tabo go je jaijor je bridge je snamwi rwmani complete wngya nang MLA montri haike ba haste hapanglo nang tam ko kwcharnani musung ang to bono kok sana mucungnai je sini o lama rok asik problem choli tonga sini yango kuno rugi rok tlangnang ke to sini o lama rok tei tlangnai kuno possible ngya obo rong no nai borok sino snam ro phanya ning thung abono ko bukta nong parao jokonte sak hamya rok wngkha hingke jokonte malkhung ambulance rok phainani klai tongkha je kuno rok hor khamka haike fire service rok phainani klai tongkha hingke bo lama teki phaina rok no save rwnai borok abo to lama tei phanya ni kun somoyo possible jeng ya mo borok phai maya ta juni je kuno ngi thanga ke abo borok phai singno kuno help khaimang lakhani ang wan chuta mo ke hingke nini bumung ani mung Vikas Debroma